Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár gurú báiyain? Acá gorí onora beggún bála asó bóli. Toi aijja de BAELSFR torfóttu Mastor Muhammod Rofik, lesson number 30. The most important five phrasal verbs I'm gonna to teach you today. Toi foila cúrur maze diyum de knuckle down. Number 1, knuckle down to hard work. Knuckle down mane óilde hard work, mane kucíc gorón, dórmor kucíc gorón, hard work gorón. Honókka hamoré kamiyab óibolla, achievement faibolla hard work kucíc gorí ki bóli hoibó de? Knuckle down bóli hoibó. Example di onora bála gorí buzíba, you are going to have to really knuckle down to your work if you want to pass your final exam. You are going to have to really knuckle down to your work if you want to pass your final exam. Ere hoódde, tuáñttu mane táka foribó, tuáñttu jinis uán táka foribó, hon jinis sóiyi gorí. You are going to have, tuáñttu uán táka foribó, to really sóiyi táka foribó, knuckle down. Hard work, dórmor kucíc gorá foribó, to your work, tuáñr hamor maze. Tuáñr hamor maze, tuáñttu kucíc, dórom sóiyi maze kucíc beci táka foribó, tuáñttu kucíc táka foribó. If zodi ki you want to pass, tuáñttu pass óite mone hoódde óile, your final exam, last exam maze tuáñttu pass óite mone hoódde óile, tuáñttu asé, tuáñr mane ki tuáñttu sóiyi gorí ki hard work goríba, ki goríba, táka foribó hoódde ki knuckle down bóli hoibó. You are going to have to really, tuáñttu sóiyi táka foribó, sóiyi gorí mane ki táka foribó, knuckle down, hard work táka foribó to your work, tuáñr hamor maze. If you want to pass, zodi ki tuáñttu pass óite mone hoódde óile, your final exam, tuáñr last exam maze zodi pass óite mone hoódde óile, tuáñttu knuckle down and hard work yián oboicco táka foribó. Ibáre hoódde ki knuckle down hoibó phrasal verb or maze. Te number 2 maze knuckle under, knuckle under mane to surrender. Ki gorón? Surrender gorón. Hono zon loi ki ói zongói, surrender ói zongói, ki gorón? Knuckle under bóli hoibó. Te example diye, she finally knuckled down. Last zaiyóre knuckle down. Ki gorí félaiye? Surrender goijjé. To her father's pressure, íbar bafor sibore. To choose, basibolla, a boy, uggwá morotfua, she did not like, zibá niki íba fosón no goré. Íba zibá niki fosón no goré, íba last zaiyóre de bafor sib, zedún bafor sib beci der, íba ki ói giyé? Surrender ói giyé. Íba ki ói giyé? Surrender goijjé. Íba nize surrender ói giyé. Íbare hoibó de ki? Knuckle under bóli hoibó. She finally knuckled down. Íba finally zaiyóre, last zaiyóre surrender óiye. To her father's pressure, íba bafor pressure loiyóre. To choose, basibolla, a boy, uggwá fua, mane uggwá, mane íbar zamai eriya. To she did not like, zibá niki íba fosón no goré. Íba fosón no gorileyó, íbattú ki gorá, surrender ói foijjé, oi last ot zaiyóre. Ki bafe sib beci de tolla. Íbare ki bóli hoibó de? Surrender ói de íbare knuckle under bóli hoibó. Lash out, number 3 maze ki lash out? Lash out mane to verbally or physically attack someone or something. Hotá loi ók ba gaa loi ók, áte théng ók ba hono zonore, honókka sizore hámela gorí dibar ki bóli hoibó de? Lash out bóli hoibó. Íba beci báiyain onora lotte ba kiya beci uggwá cúndor ze phrasal verb íba, hár zagar maze word íba estemal gorí hono. Mane lash out mane ki hoiyé de? Hotá loi ók ba gaa loi ók, lati théng ók, hámela gorí de, maramari gorí de, saziriya, honókka sizore, hono zonore íbare ki bóli hoibó de? Lash out bóli hoibó. An angry politician, uggwá guccá ola nangre samai bóle lash out, hámela goijjíl in a parliament or maze today aijja. And tried, kucíc goijjíl to hit, maribolla, one of his colleagues, ítar uggwá bondure, ítar uggwá colleague ore, ítar uggwá sáñtire. Uggwá an angry politician lash out, uggwá de asé mane ki politician e nangre samai uggwá de asé mane ki goijjíl, guccá uggwá nangre samai hámela goijjíl, maramari goijjíl, maramari goijjíl eriya. In a parliament or maze, mane parliament or maze, meeting or maze, today aijja, and tried to hit, ar kucíc goijjíl maribolla, one of his colleagues, tar uggwá ki bondure, tar uggwá sáñtire. Toi acá gorí onora bála gorí buzíba. Lay off mane óilde to stop employing. Staff hodún asé de hamottú niyalai di dibar ki bóli hoó de? Lay off bóli. Íba hamottú niyalai diya maze kintu bec ham asé, e maze word e maze. Lay off e maze hamottú niyalai diya hoó de hondilla bóli hoilé, dóro honó uggwá ek company maze, honó uggwá NGO maze asé mane ki staff beci asé, kintu íbare hóraf ham loiyóre honókkan dui gujjé de íbare honó punishment loi ki gorér de no, niyalai de no. NGO íbattú faida, profit hom gorér, yátoba honókkan haronor zoriya edún staff no lager. No buzó? Edún volunteer no lager, edún staff no lager. Yían zodi hodún ki gorí féla forer, homai féla forer. Endilla word íbare ki bóli hoibo de? Lay off bóli hoibo de. Ibáre hoódde to stop employing, hamottú ki goríbo, nela di félon, endilla gorí hoódde. Kintu hóraf loi hamottú nela di félon no. Many companies, beca beci company ókkol bóle, are not doing so well, bála gorí no ham no, bála no ór, bála no gorér. Mane beca beci company ókkol ki bála gorí no gorér. And they will lay off, ítara ki gorí félaibo, nela dibo, some of their workers, tarár kessú ham gorí ókkolore during the lockdown. Ei lockdown ibár cómot mazé, lockdown zettót mazé dóro corona virus cómot mazé lockdown diyé, lockdown ibár mazé cómot mazé mane ki beca beci company, agency ókkol, organization ókkol, NGO ókkol, mesal, baade company ókkol ki bála gorí ham gorí fán niya. Toi manúic nela goi hongí farer. Etolla buli ela, betu manúic honó ki no lager. Toi no lager de añálla buli asé mane ki, no lager de añára harone, mane ki, staff ókkolore, mane ki staff ókkole ki gore, homa félaiye. Ibáre ki buli nela di félaiye de etolla buli, nela di félaiye de cómot ibáre ki, hotá ki buli hoóde, lay off buli hoóde. Zenne ki many companies, beca beci company ókkole are not doing so well, bála gorí ham no gorér, bála no gorér, bála no gorér deriya. And they will lay off, tará nela di félaibo, nela di félaibo, some of their workers, tará ki, kessú ham gorí ókkolore, during the lockdown, ki mazé lockdown ibár cómot mazé. Ibáre ki hoóde, lay off buli hoóde. Toi no buzile bar bar saiba, oboicco buziba onora. Aggúa diyum de leave out, leave out mane not include, goille no goron. Mane participate no goron motamuti. Yián hoódde. Leave out mane ki goron? Participate no goron, honó ekká hamor mazé camil no goron. I was surprised. I was surprised when I found that I have been left out of the list of winners. I was surprised. Añí taajub goillám, añáre taajub gorí félaiye no de motamuti. Mane taajub goillám boi, when I found, zettót mazé dekí lot faiyí, that I have left out, añí neli gelam, I have left out. Añí goillám na de yián dekí baade, lot faiyí, of the list of winners. Zitoiyar unnain goijjé de ítara list, unnain goijjé list yián zettót mazé añí nai, yián goillá nai, añí yián zettót mazé dekí, añí ki ói gelam boi? Ar añí ki taajub ói gelam boi, hoóde, surprise ói gelam boi. Dóro mesal, hoi sai de, mane, captain asé mane ki añáre ki ottú nela di félaiye. Gori no gola hontú, winner zitoiyar list mara no gola. Te yián zettót mazé dekí, añí fon lot faiyí, kiyólla ki ói gelam, añí ki ói gelam, taajub ói gelam boi. Ibáre ki buli hoóde de, leave out buli hoóde. Toi acá gorí onora bála gorí buziba. Foila cúrur mazé diyum de ki, knuckle down, knuckle mane ki goré, hard work goron, kucíc goron, dóro kucíc goron. Knuckle under, knuckle under mane ki, surrender goron. Honó zone ki goron, surrender goron, knuckle under buli. Surrender goron mane. Lash out, lash out mane ki? Lash out mane óilde hotá loi ók ba, gaa loi ók ba, maincór loi hamela gorí hoijja bada diba ki buli hoóde, lash out buli hoóde. Lay off mane ki, hamottú nela di félon. Hóraf loi no, honó ekká haronor zoriya, edún no lage de endilla hamottú, ende no lage de tolla hamottú nela diba ki buli lay off buli hoóde. Leave out mane ki, goillá no tákon. Honó ekká hamor mazé, honó ekká jinisor mazé ki goillá no tákiyóre, ocánti ze hár gorí no di fariya. Ibáre ki buli, leave out buli hoóde. Toi acá gorí onora bála gorí saiba, buziba, oboicco buziba bála gorí sódde óile, toi bar bar saiba. No buzile, hobbar gorí sódde óile oboicco buzi zaiba. Toi be careful, be practice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Still see you next time.